hotnabada tear gas kaya ama kapre asok apan yaunakre makha tana Imphal More lambida ban chathari. Chief Minister na artist amadi sanaroi singi akhanaba scheme ani hangdokre. Indian politics ta yaushin mahaibasi lising amaga chamapan ni fumapan gi merger agreement pu mapum phahanabagi khongthang ni India gi electoral politics ta khongda gi haibagi firep laurabanina ningthau khubam thadokpagi firep su lobiro haina UCM na phongdorakle. Imphal East District ki Andro Police Station ki manung chanalaiba yaripok tulihal awang lekai da yum ama maina tubna chakre miyoi ahum su asok apan nangkre. Sathiraba coronavirus na thokanba COVID-19 na maram oiduna malemgi tongan ba lepaksingda sikiba migi masing lising mangaga chanipan kuntraga humdoi yaukre. Kurumjari Times of Manipur numidangi pau meeting tabiriba singbu luchingbina taram nokchari hausik pau sandokna pijari tha asigi tang tara humdoi gi da El Funchong Bilas manakta Manipur Police Commando na miyoi ani fu kiba thawongbo yaning na mafongdok tuna ngarang dagi pung kunga mari more total shutdown tawkhrabagi tungda ngasi Imphal More lambi gi more college maya amadi more police ki outpost maya da ban sogat pasingna lambi da tayar mai thaduna ban chatharingai chairakta more DC amadi SP na luchingba yamlaba police forcing laktuna ban adubu nampuda thugai na hotnabada tear gas kaya ama kafkhre. Police ki thawong adubu yaning da mafongdok laduna ban sogat pasingna security personnel singda nung tharaki. Thawdok aduda ban sogat pa miyoi taruk asok apan nang khibaga loinana security singi maraktasu nung na panbadagi personnel mga asok apan nangki. Tungda security singna ban sogat pani haiba miyoi ahum phajinduna thamki. Irang hena kankhalakpadagi Hill Tribal Council, Kuki Chief Association, More Block, Kuki Students Organization, Kuki Women Union and Human Rights amadi atopa Kuki Civil Society Organization kayagi luchingba kaya sing laktuna fibam sing adubo yengsenki amadi DC amadi SP ga wari shanaraba matung security personnel singna fajin kiba miyoi ahum thadoraklaba matung irang adu nemthaki. Irang nemtharabasu haujik phawbagi oina Imphal More lambida kaukhiba matam kaktaba ban yashinaba puraktabana makhatana chathakigani hairi. Nakan amaromda thokriba thodok adugi matangda El Funchong Khun asigi ningthau thongko pau hokip amadi Hill Tribal Council More gi President Joseph Genkhosai anina pen da phongdorak paga loinana thodok asigi matangda tongan ba wafam kaya ama paumisingda thamlakre. Problem thokbudu kramaina thokbuno tasingbudu thithokpiu adaga lanliba mi khoidu terminate tothokpiu aduga loinana commando si morida leirima makai ekoi gi peaceful sphere di haiba yadre maduna commando su ekoi na bantoribsi democratic agitation ni ekoi na ate kai thohaloi maduda ekoi na pambadi sarkar na atiga ekoi leader ka unarga handagi thothok si kramhaina tawraga tokhansra habisi lambi room sida chingching nanabagi damak ta tobagi wani na numere sida Mr. Maumilen Tokthang amasung Khaimang Tokthang si gari kalda lakpa karisu pubanate masagi gari dala aga moda samkakti hana lakpa mi anini masi ma khangla ga tobani na masi commando gi thodok si ekoi public supya ya roi ya ningdre moi more da leba ya roi habisi ekoi gi latest kholauni. Manipur gi BJP na luchingba lengak asina miyam gi seba phanglakpa chahi ahum pharakpaga mari leinana Chief Minister gi artist singi tengbang CMAT amadi Chief Minister gi akhanaba sanaroi singi tengbang CMAST ngasi launch tawkhre. Anauba scheme ani asina lamdam asigi artist sing amadi sanaroi singda achauba khudong chaba ama piba ngamlagani haina Chief Minister N Birena phongdokre. Ngasi CM Bangloda pangthokiba achamba thoram amada mahakna makha taraduna chahi ahum chupna miyam gi thajaba amadi thabak thoram kaya mai pakna pangthokpa ngamkiba asimak lengak asigi achauba mai pakpani
ngasi launch toriba chief minister gi artist singi tengbang CMAT asigi makhada art and culture department na recognize toraba chahi humpu suraba performing arts literary arts amadi visual arts ki lamda thabak tawraklaba Mioi singna khudong chaba sing asi lobiba yagani scheme asi national awardee amadi non awardee haina category ani legani national awardee gi oina lising mari amadi non awardee singi oina lising ani chaunga masigi sumathakta khutsa haiba mioi singna magi hiramda thizin humjin ba amadi production taunaba gi damak lupa lakh amagi financial assistance loba yagani visual artist singi oina lupa lakh manga dik tara fawbagi manungda sel gi tingbang fangani madugi sumathakta musical instruments sing amadi atai khusu khulai sing leinaba lising kun amasu tongana loba yabagi kudong chaba fangani National level the individual award fanglakpa mioi singna lupa lising kun ga manga amadi group ki oina lupa lising humbutra manga su pigani haina mahakna haike kana gumba art and culture gi maram da fauraba leiraba se khoi gi ozaratan thiam hoi ba mingoi na palabda magi training school hange na traga du toge na torpa matam da khoi start up ki leiriba khoi gi hoji present policies da start up ki leiriba state ki hoji present policies da adugumba national international awardee or magi yamna significant magi achievement du urakanda mangonda madugi ekoina relax torkanda start up ki da hairiba music du yaholaga magi school hangjenaba sata singmu tambina bagi potu musu khoi care togani haidna madu magai thamjage Chief Minister gi akhanaba sanaroi sigi tengbang CMAST gi matang da palladuna mahak na hai scheme asina sports ki category da piba senthang da khwaidigi chauba scheme oigani Olympic ta gold lawraklaba sanaroi amada crore ama silver lawraklaba sanaroi amada lakh humbutra manga amadi bronze lawraklaba sanaroi amada lakh yankhai pigani loinana Olympic ta participate tawraba sanaroi singdana lupa lakh tara pigani International events singda saruk yarugadaba sanaroi singi damakta sports equipment sing leinaba crore amagi senthang pigani thabak phangaudraba chahi yankhai gi mathakta leiraba national coach amadi national player singda tha da lupa lising mari gi financial assistance piragani pumnamak asi chaliba chahi asigi financial year hek loibaga April tha dagi implement tawba horagani haina mahakna haiki adagi sanaroi singjina hujik sanari ngai dadi fazayena kuba khurga loina nokani harau support togani kana gumba government gi service togibuna togre kari gumba masagi business togibuna togre tawhogdaba phanghodaba kangbudi sanaba hek loibaga makhoi kangda targa le hanna yengbide imung lai su tamogudab su tamogdre adagi phajana sana khonadna mapanda ataigi government service togura su tahogdre somda mamagi business togura su tahogdre no sanaroi mayam ama sanamagi active life to active sports life to loira kanda targa leba mayam se khoi masi kubna study dora kanda ai khoi na masi sanaroi singbu yokhatna bagi damakta masi de khoi thabak phangdrasu khoi togdrasu khoi gi life ki hingna na ba sugum government sigi scheme ma leina haina puning thogot pa ngamgadra khara de oiso na khanbadagi sigi scheme je puthok chabani Manipur gi ningthau laisemba sana jawbana Indian politics ta yaushin ba haibasi chahi lising ani henbagi puwari da lamdam asi mikha pondaba leipak ama oina leirambagi saktambu matam pumbagi muthatnaba hotnabani haina United Committee Manipurna akan mamongda yaningdaba fongdokre ngasi lamfela leiba loop asigi mayai losingna pangthokiba pawgi mifam amada ningthaugi firepu yaningdaba fongdokladuna loop asigi president Sunil Karam na hai iningthau leisemba sana jawbana India gi electoral politics ta khongdage haibagi firep laurabadina ningthau khubam thadokpagi firep su lobiro leipak amagi ningthau haibasi miyamna yamna ikai khumnaba misak amani adumakna madugi awangba thaki ikai khumnaba adu kaidongnungda manghanba yaroi Democracy chatpa lamdam ama oirabasu hana leizaramba ningthau panduna leipak ngakpagi senglakba saktam adu manghandana thamnaba hotnabada Manipurgi miyamna iningthaubu lamdam asigi asengba ningthauni haina sakhang naribani haikibaga loinana Sunil Karamna makha taraduna ningthau leisemba sana jawbabu Raja Sabha Mikhalda BJP gi mirep oina puthorakpa asi North East ki yellow missing maru oida Manipuri singbu maru phukna muthatnaba hotnabani iningthauna Indian politics ta yaushin ba haibasi lising amaga chamapan nifumapan gi merger agreement pu mapum pha naba khongthang amani haina UCF na lodaba ngamde haiki masi government of India na hoji chathariba Delhi gi akhoi gi subnam sasang gi lanlawa chida akhoi gi North East ta amasu Manipur da leiriba yellow mi natraga magi chanabi kanglon lengak lon che
मुथनबगी असुम पांबयमदा ngasi iningthau lesen ba sana jaw basina electoral politics sanction gi bachina hena government akhoi Delhi gi charau langsida thugi dana hena kudong saba mo lawa oigani aduna marmar kana Manipur miyam gi apun bagi orakana akhoi iningthau lesen ba sana jaw bana tawriba phiyam singche karam mana phage habse option khan biu aduga ningthau su kubam su paigani aduga electoral politics su chatkani haiba poche namung na ba poni makal ani se masih pun nama aku animak pun nasat pahidum di yaroi hai bahasa United Committee Manipur ki bapam si thamjari Paugi mifam aduda saruk yakiba UCM ki Secretary General Khuraizam Athobana Manipur amadi Center ki lengakna rajniti gi tongjaba khara ki damak hojik ningthauna thengnariba problem singi khudong chadaba loduna mahakpur raija mikhalda BJP ki candidate oina nominate tawkhibane Makhatana ningthauna politics ta khongda drungaida Manipur miyam gi yaifana pegi damak mangjongdana ningthau khubam thadokadabani maduna taduna politics su yaw ningthau su oi tauba asina lamdam asigi miyam gi marakta charang naba pokhangani haina chectionwa thamki Oiba phibam masida India government na masi tawdaba yade haiba mataw moina tawshalaiba maram se moida yam hathubagi maram ama live se masi ekoi gi paliba Manipur gi government gi soiba lei ngasai ekoi mamangda ekoi haijari duni ningthaugi awar pa lere ningthau phibam jadre ningthaugi magi phangbam thokpa magi respect honor dignity do mangkhre na hairiba se Govindaji Temple Board Sirisi Govindaji Temple Board na magi makutta Manipur gi assembly na wareb lawra sinakriba se lawpari chamaga marfu gi mathaktane lawpari chamaga marfu sigi chairman oibse ningthau na oigani hadana matamudu gi ningthau da oigani hana assembly na wareb lawra yanakhiba por do ngasi di Govindaji Temple Board ki chairman se Manipur gi chief minister na oira kanda ningthau na inthoga thambane aduna lawpari chama marfu se akoina pikna paraga hotpa matamda sahi amada lupa crore 63 ki phau cheng kakhale ana adumba magi phangbam thokpa madugumba magi leibam thokpa asset mayam dagi generate tawjagada income sing ado ngasi loina thadat pirakanda paisana leibi yaroidaba kubam paisana leibi yaroido miyam gi kai khumnaba paisana leibi yaroido lebak asigi apunbagi saktam ado identity ado madubu ngasi MP gi adung lupa crore 5 khaki phanna duna maram oiraga yontho kanda India gi parliament da phamurage haibase masi ware basidi ma masa ningdau oibada matik charak taba manba phibam ma lai maram masina matik chaba mi ma da sinabira kanda ma na MP wena chatkibada Manipur miyam na karamta na thingbanga moy aduna chachakho kaisu kaide haibase masi khoi United Committee Manipur gi mai kaidigi madu su thamjage Lamdam asigi puwari amagi damakta ipa ipu haktaktagi dingthaugi charol surol ni haina matam sangna lamdam asigi miyamna ikai khumnaba utuna lakliba iningthauna handak khangawdana BJP lengakta yauduna lakadoriba MP gi mikhalda BJP gi mirep oina chongthorakpa asi lengaki policy amana iningthaubu moithem tawbani khongthang asi atuba matamda handokpiyo haina the Protection and Preservation Committee Manipur PPCM gi advisor M Purnimasi na ngasi wahengbam lekai dalaiba PPCM gi office ta pangtokhiba pawgi famda fongdokre ining thaupu matam amada kanana mateng pangkhibage haibadu mateng pikhiba lamdam asigi luf kunthraga nithoi khaktana khangani chingmi tami khaktana tara mapal lamgi miyoi kyana lamdam asigi ningthauni haina kok nonduna ikai khumnaba uliba si parliament ki mihut oiraba matamda ining thaubu kanana ikai khumnaba utpirakani Wahang asiga loinana PPCM gi ima Ivel Advisory Board ki member singna ining thaubu mahakna thangjaliba khongthang asidagi handoknaba wafam thamlakli Wari kita makta ining taubu, ay koi isol nena koi kuding mang nalachari ba ining taubu, ngasi ining tau na, kay sulay trabasahi amanigi rahin titi ta Manipur siyang mani hai ba siya, ining tau matuoy ba yaroy, Manipur ki puwari mangan birang ano, tung dahawrak ka tuloy ba sanga ba matamda, ining tau palam balay ba amagi puwari mangan bita na ining tau. Iling tau na lepi ba pilip siya, kutag ta handok piyo hay na imawoy wising na iling tau da mit kipiyaw na hay siya ba siya iling tau na koy bu nung sibiran ba iling tau bu koy na nung siya ba siya punsi supakay na dana puwari kita magta lepsi hay ba siya tamjari. Seso mayam da hangam dana heta maki kari dagi pangdaruri ba do iling tau amagi magun siya Kutak ka manghali siya, ko yaning de aduna mag siya tubang matangda, ko imamayam sing sigi wakan siya padahan laga mag siya bot siya lep taba hay ba wakpam siya kamjaningi aduga ining tau na ning tau amagi oy bagi magundo ako'y ngaaningi
तसेंना अखोइना यामना इकाई खुमनबा उच्चरगा कोनुंग असिबु कंजरकांदा निंग तंबगी फिराल अमखक कोनुंग मनुंगदा पाइजरिबा असिना लेंगदि मखैदि मणिपुर से लेंग निंग खातंब लेपा अमनी हाइदना अखोइना अतोपा मीगी मफमदा कंट्री सिंगदा अखोइना चाउथोकजबगी पोट अमखक थमजबा से mang mang hinabagi masak amakak hoji oirakle tasengnamak masi singchep thaba pot amani hainai thamjaningi Amaromda hojik miyamna mipaiba poknariba COVID-19 asidagi ngakthoknaba miyamna chekshin thorangsing lokhat minaduna laichet asidagi ngakthokminasi haina PPCM gi convener Jitendra Ningombana paugi mifamda phongdokhi ngasi numit ini humnigi mamangdagi Manipur gi kanoda yamna akanba issue ani kha khaitare mani coronavirus ki matangda Manipur miyam singsigi thamoida yamna panic oiba aduga yamna nungaita ba haitare adu matawdo mutoi aduna aikhoi bunna aikhoi leibiriba Manipur da leiriba punna mipum khudumna coronavirus ki maramda mamutana khangbiraga information lawbiraga aikhoi coronavirus gi ngakthokminaba koi punna khona minisi haibo wafam mama hanmada Protection and Preservation Committee Manipur gi Maikei degi Manipur gi nungsijaraba ikai khunajarba mipum khuding mapum da thamjari Ngarang numidang pung 8:35 rom taba matamda Imphal East District ki Andro Police Station gi manung chadalaiba yaripok tulihal awang lekai da electric short circuit gi haurakpa maina yum amatumna chakhibaga loinana lupa lakh humpu rong ki mal chang kayarum tangoi onkre yum mai chakpagi thodok aduda mioi ahumsu asok apan nangkre Thaudok thokphamdagi phangba paugi matung ina maina chakraba yum adu makak mayum Hussein Ahmad atopa ming MD Ibochau chahi 59 apokpa leikhidraba MD Hassan kauba amagini hairi yumbu oiriba makak mayum Hussein Ahmad yaripok haitrok pokpidagi housingna yaripok tulihalda yum honglaklaga leibani mai chakraba yum adu mahaki nauna saba yumni hairi Laibak thiba thodok aduda sana lupa furniture item electronics ki polam sing amadi sel yauna lupa lakh humbu rongki manchang sing amang ata thokhiba aduda yauki yumbu MK Hussein amadi mahki machanupi anisu asok apan nangki mai cha kaiba hek khangbaga lekai adugi miyam changduna mai kanbagi thabak chathakhibaga loinana thodok thokphamda khudakta Thobal Fire Service ki fire tender gari anisu laktuna mai kanbagi thabak chathakhi Amaromda yum mai chakpagi thodok aduga mari leinana miyamgi mifam amasu pangthokhi mifam aduda saruk yakiba Sacrifice Youth Development Organization Saidogi President su oiriba lekai gi mioi MD Arifna aikhogi paumida phongdorakhibada awaba tarba imung asida lamdam asigi CSO sing pukchel chauraba mioi singna tengbang pibiu loinana mari leinaba lenga ki authority singna su biteng changbiduna tengbang biu haina mari leinaba singi pukning chingshinkhi Nakan amaromda thokriba laibak thiba thodok adugi mateng pangladuna Indian Red Cross Manipur State ki volunteers ka iroinana Indian Red Cross Society Imphal East District Branch amasung Indian Red Cross Society Thobal District Branch ki volunteers singaloidana relief materials piduna awaba nanglaba imungduda tengbang pikre relief material aduda kitchen set kangkhal kampol firol set na chanaba cheng hawai kya su yauki Laibak tiba thodok ama oina ngasi Thobal Kiam Sifai haibong leirakta leiba waheng bableima chahi 35 mapuroiba leikhidraba ningthau kuba mioi amagi nauna sajaba yum maina tumna chakre mai chakpagi thodok adu ngasi numit yung bapung amaga minute ni furom tarakpa adaida thokhibani mai adu electric circuit tagi horakpa oigani hairi loinana imungi mioi pumnamak thabak suba chena khiba matam oibana maina chakpa aduda imung aduda leiramba potlam ayamba tumna chakre Thobal Fire Service ki fire tender ani laktuna kanaba hotnabadagi thangnaba yum ataidi mai chakpa aduna amang atadi thokide Laikai adumakta talaibi Thobal Municipal Council Ward number 15 ki councillor N Santina phongdorakpada imung asi yamna wana leizaba imung ni imung asi ki ahal oiribi mama leima asinatana leiminariba machanupa ama machanupi ani pumnamak lon thokte nongmagi apang bathabak suba migi laukumba amadi pata kumduna thabak suzaba imung ni mai chakpa asida imung asigi leiramba malchang pumnamak tumna chakre hari amata kanamta na piningai letraba imung ama haibudu hauti moi muida woi kainai kada ningol ama ni leba mayum pangi ba natana muida kanamta da aikoi gi lupa ma mating pibi na ba leitaba imung oi na thokpani na stone cutter yauba digi pat kai da nga phaba chat pa adugumba
तौरगा मोइना तानसनजबदो बोरोन थोक्तबिना मिङोंदा खंगनिंदबा सेंना हाय कांदा पिट मोइना तासनजबा पैसा खरा दो कोइना होगी थेंनरगा मयामना खंगी जिंगाय अदुना मसी अखोई सरकार की साइड तगी कन टेंशन बियो हाइबा वाफम दुने आइना काउंसिलर मोइना आइना थमजरी साथीरबा कोरोना वायरस न थोकनबा कोविड-19 न मरम ओइदुना मालेमगी तोंगान-तोंगानबा लेपाकसिंगदा सीखिबा मिगी मसिंग ngasi nungtil phawbada lising mangaga chanipan kuntraga humdoi yaukhre अमरोमदा कोरोना वायरस पॉजिटिव ओइबा मिगी मसिंग लेप्तने हेनगलक्तुना ngasi phawbada लाख अमगा लिसिंग यांखैगा तरुका चहुमगा मरफुदरा तरुक सुख्रे अदुगा मियोय लिसिंग हुमुद्रा हुमदोइगा चमापन हुमफुगा निपाना लेना असिदगी फगलक्तुना महौसागी पुनसिदा हिंगबा ngamkhre अमरोमदा इंडिया की ओइना तमथीरबा कोरोना वायरस ना मियोय अनि सिहन खिबगा लोइना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा मसिंग ngasi फावबदा चामगा अनि सुख्रे हौजिक फावबदा लेना असिदगी फगलखिबा मिगी मसिंगना मरी ओइरी अमरोमदा कोरोना वायरस ना सोखलबा मपान लेपाक सिंग लेखिबा इंडिया मचा सिंग लेपाक असिदा पुरकनबगी खोंगथांगी सरुक अमा ओइना नौना कोरोना वायरस की इपी सेंटर ओइरिबा लेपाक ईरान दगी माहेरोय चनीगा 38 यावना पुन्ना भारत मचा चनी कुंट्रा एयर इंडिया की अखनबा प्लेन अमा ngasi लेपाक असिदा पुरखरे ईरान दगी पुरखिबा भारत मचा सिंग अदु नुमित 13 निदी चौला एरिया दा लेबा इंडो टिबेटन बॉर्डर पुलिस की कैम्प दा क्वारंटाइन तौदुना थमलगनी हाइरी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की ओइना अहानबा कोविड-19 की अवेयरनेस प्रोग्राम अमा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग फील्ड आउटरीच ब्यूरो इम्फाल सिंधुना उल्लौ अवांग लेकाई कम्युनिटी हॉल दंगसी पांगथोखरे अवेयरनेस प्रोग्राम अदुदा उल्लौ जीपी की वार्ड नंबर 2 की मेंबर के प्रेमजीत डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के इबोचौ डिस्ट्रिक्ट सर्विलेंस ऑफिसर बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट डॉक्टर एल रायचंद्र एफओबी की हेड ऑफ ऑफिस की एस दीपक कुमार शर्मा मदी लेकाई असिगी अहल सिंगना अथोइबा मितुंगलेन सिंग ओइखिबगा लोइनना उल्लौ अवांग लेकाई की बियामना अवेयरनेस प्रोग्राम अदुदा सरुक याखे थौरम अदुदा डॉक्टर एल रायचंद्रना कोविड-19 की मरमदा लेना असि काइदगी होरखी करमना ngakthokani हाइबगी मतंगदा मियामदा वफम कयासु थमखे सीओबी तुना थोनबा लेनानी महिकसिना थोनबा महिकसिना थोबा लेना लेरगदी कोविड-19 हाइगदो सीधा इरिबा कोविड-19 हाइसे मसिना डिजीज नि लेनानी मा थोलिबा मरिसिना अखोइगी नोवेल कोरोना वायरस और SARS-CoV-2 महिकसिना थोनबा अदुना मयामना खंबिदोइदी कोविड-19 हाइसिना लेनानी तंग ताबा हिदाक अखोइगी लाइवा मा हौरगदी मयामना लोक लाइवा हौरदी हजि केदोकेदा मोक्स टेक्सिन पैरासिटामोल कपसिरम थागा फनै अदुमाइना मागी प्रॉपर एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट जे हुजिबोगदी सादरी बामोन लेकाई मंगे मखों क्लब न सिंधुना पांगथोखिबा यावसंग स्पोर्ट्स मीट की सरुक अमा ओइना चुरुप थकपा चांगदमनबगी थौरम अमा पांगथोखिबा अदुगी मतंगना माहेरोय लुप डेमोक्रेटिक स्टूडेंट्स अलायंस ऑफ मणिपुर देशाम अमदी सिलिबा क्लब अदुगा पुना फमिनदुना वाखल तामिनखरे माहेरोय लुप असिगी मयाई लोशंगदा क्लब की थौमी सिंगा सरुक यादुना अपुनमगी मिफम अमा पांगथोकलबा तुंगदा देशामगी माइकैदगी रेस्टोरेटिव मेकानिज्म सिजनदुना स्पोर्ट मीट पांगथोखिबा क्लब अदु चतुना चांगदमनबा अदुदा सरुक याखिबा सिंगी इमुंग मनुंगी मियोय सिंगा लोइनना अपुनम मिफम अमसु पांगथोके पांगथोखिबा मिफम अदुगा मरी लेनना देशामगी सेक्रेटरी जनरल लेसांगथेम लमयानबना थोक्रिबा थौदोक असि खुनाई असिगी ओइना लाइबक थिबा थौदोक अमनी चांगदमनबा अदुदा सरुक याखिबा सिंगबु देशामना इचे इचल इमानी हाइना अदुमक खली थौदोक अदुना मरम ओइरगा सरुक याखिबा सिंगबु वरौबा लेते सिलिबा क्लब की लेफमदा चतुना पुमनमकपु इकाई खुमनबा ओइना वारी वताई तौखी लोइनना देशामना खुनाई असिबु अचुम्बा माइकैदा पुरकनबगिदमक मतम पुमबदा होटनगनी हाइखी हंदकता लोशिनकिबा यावसंग स्पोर्ट्स मीट की मनुंग चना इम्फाल ईस्ट की पोरमपाट पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा पमोन लेकाई मंगे मखोंग क्लब न सिंधुना पांगथोकिबा स्पोर्ट्स मीट अंगांग ओइरिबी नुपी मचा यावना मपुम मरई फारबा नुपी सिंगना चुरुप थकपगी अथोय एहन तानखिबा अदु यामना मथोंग होक्तबा अमदी मोरल यावदबा थबक अमनी हाइना निंगोल क्लब हाइरोकना यानिंगदबा फोंदोरकली मसिगा मरी लेनना क्लब असिगी सेक्रेटरी जनरल सोफिया खुंदोंबमना पांगथोकिबा चांगदमनबा अदुना लमदम असिगी निंगोल ओइबिसिंगबु निसागी इपाक्ता चिंथनबा होटनबा थवोंग अमनी हाइना लौरोइदबगी मरम लेते असिगुंबा मथोंग होक्तबा थबक असिबु तौफम थोकपा यावसंग स्पोर्ट्स की अथोय अहेन तानबगी मनुंग चलिबा बामोन लेकाई मंगे मखोंग क्लब की मथक्ता मरी लेनबा लेंगा की लोशिंग अमदी लो एनफोर्सिंग एजेंसी सिंगना आइन गी ओइबा थबक लौखटपियु ngasi lamdam asigi naha kaya nisagi ipakta iraknaduna khunai asi lekha tana mangtharakpa yabagi akiba leiringai cheirakta asigumba tawhaidaba thabaksing asi matam chana thinghoba mathau tai haike
इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की पोंगपाट पुलिस स्टेशन की मनुंग चना लेबा बामो लेकाई वांगे मकोंग क्लब ना सिंधुना यावसंग स्पोर्ट का मचल अमा ओइना नुपी सिंगना चुर थकपगी कंपटीशन अमा हप्सिलक्लिबसी यामना लाइबक थीबा अमनी मसी एकोइना सोशल मीडिया दा थेंगजरे मसी यामना लाइबक थीबा अमनी नुपी खुनाइबु माहननबा नुपी खुनाइबु मुथनबा अरोनबा लालोंग अमा चथरकनी हाइना निंगों क्लब हायोकना चिंगनदबा ngamde masi lawdaba ngamde अपुनबा मणिपुर हुयेन लालोंग लुफ की थबक थौरम खुमांग चौशिनबगीदमक एग्जीक्यूटिव इनवाइटिस अमदी स्कूल कॉलेज सिंगदा ओजा सिंगना थौ पुरीबा सिंग यावबा अखनबा मिफम अमा पांगथोखरे हाइना लुप असिना थादोरकपा चेरोल अमना हाइरकली चेरोल असिना मखा तारकलीबदी लुप असिगी मपांगल कनखतनबगीदमक अखनबा डिपार्टमेंट असी हपचिन मगलोइना डिपार्टमेंट खरदा अनौबा थौ पुबा सिंगसु हपचिनले हाइरी निट्राकोम लिसिंग अनि तरा मापंदा सरुक याखिबा मियोई सिंगी अनोक सिंग यंथोकपगी थौरम अमंगसी पैलेस कंपाउंड लेबा बाल विद्या मंदिर दा पांगथोखरे सक्षम एनमो अमदी सेवा भारती अहुमना ममांग चहिगी डिसेंबर थादा नुमित मरी निचुपना पांगथोखिबा नेट्राकम लिसिंग अनि तरा मापंदा मियोई क्या लेम नमित चेक तौखी मदुगी मखा तारकपोइना मथौ ताबा अनोक सिंग ngasi यंथोखिबने अनोक सिंग यंथोकपगा मरी लेनना नेट्राकम गी को कन्वेनर ऐजादु मनीना हाइखिबदा लुप अहुमना ममांग चहिगी डिसेंबर की तांग निपान तरागा मंगा कुनगा निथोय अमदी कुनगा मापंदा पांगथोखिबा लेमना मित चेक तौबगी केम अमा पांगथोखी केम अदुदा लायंखिबा मियोय क्या अदुगी मित सोकपगी चांगी मतुंग इना मथौ ताबा अनोक सिंग लेमना पीबने चौरागना अनोक लिसिंग अमगा चाट्रेट हुमफुगा मरी रोम यंथोकनी हाइकी अनोक मसिंग असि पुन्ना 1764 अखोना यंथोकचर जगदोरिबा अनोबसी लोइना कैट्रेक किसो अखो ऑपरेशन चथजरी कनागुंबा कैट्रेक ऑपरेशन तौबी होदब यावरगसु अखोगी जेनिम्स लेंबिरगा अखोना अरेंज तौदना लोइजरे अदुगा कैट्रेक सिंगदुसु फ्री द ऑपरेशन तौनबा आई मयामगी मीडिया की खुथांगदसु आइना मुकसु निंगसिंगजरी अनएम्प्लॉयमेंट हाइबे हिरमदा स्टेट लेवल स्पीच कॉम्पिटिशन अमंगसी बीटी रोड लेबा कांग्रेस भवन दा पांगथोखरे मणिपुर प्रदेश यूथ कांग्रेस कमिटी ने सिंधुना पांगथोखिबा स्पीच कॉम्पिटिशन अदुदा एमपीवाईसीसी की प्रेसिडेंट महानंद नुंगलेपम आईवाईसी की नेशनल सेक्रेटरी इंचार्ज मणिपुर शरीफा रहमान अमदी हानगी एमपीवाईसीसी की प्रेसिडेंट अमीर हुसैन सु सरुक याखी पांगथोखिबा चांगदमनबा अदुदा ओ नवकेश्वर अमदी हरेश्वर गोस्वामीना जस ओइकी चौरागना मियोई तरा रोमना सरुक याखिबा कॉम्पिटिशन अदु पांगथोकपगी मतंगदा एमपीवाईसीसी की प्रेसिडेंट महानंद नुंगलेपमना भारतता अनएम्प्लॉयमेंट की वाफम असी अचौबमा ओइरक्ले स्टेट असी किसु लाइरिक लाइसु हैरबा मियोई क्या तौफों खंगदना लेरी असिंगबा कया असी मतौ करमना कोकदगे हाइबगी मतंगदा कॉम्पिटिशन असी पांगथोकपनी हाइकी नुपी मचा लेसाबी अदगी नाहरोन मयाम अमा रजिस्टर दि तौदबा अदु हुजिक रजिस्टर तौरीसे लाख 3 के लिसिंग 94 खतंगनी अदु तौरीबा मयाम से थबक फंगे हाब नते अदुना सिगी समस्या से अदुम चही खुदिंगी यामगु हेंगले नाहरोन से दुम मागी मसिंग याम खले अदु मसी कोई समस्या से कमाइन तोक्सिगे हेदना अखोई की नाहरोन की साइड तगी केनुम पॉलिसी में पुथोकपियो सरकार ना कमाइन तौदना नाहरोन सिंजे थबक पीदोइनो सरकार की थबक तौब खतंग थबक नते सिदा कोई पॉलिसी यापियो इंडस्ट्री पुरक अगा नाहरोन सिंजे माना तमीबा सी थबक वाइन पीसीगे एमे कोई मणिपुर एमे कोंगायमनी पीएचडी कोंगायमनी युम ताले ओजा खरा ओइले लाकदौरिबा मार्च कुनगनिपांदा मणिपुर पीपल्स पार्टी एमपीपी की ऑफिस चंगलगनी हाइना एमपीपी की इंटरिम प्रेसिडेंट एल अपाबीना फोंदोखरे वाफम असी मणिपुर प्रेस क्लब पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा फोंदोखिबने पार्टी असिगी जनरल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन एल संजोय याउना लुचिंगबा कयासु पाउगी मिफम अदुदा सरुक याखी पाउगी मिफम अदुदा इंटरिम प्रेसिडेंट एल अपाबीना मखा तारदुना हौखिबा चही 2018 की फेब्रुआरी 13 पार्टी असिगी सेंट्रल कमिटी की मिफम फमदुना ओ जुगिंद्रोबु पार्टी दगी तांथोखिबने पार्टी की चन्ना कांगलोन की आर्टिकल 15 क्लोज 2 की मतुंग इना जुगिंद्रोबु पार्टी दगी तांथोखिबने महाकना पार्टी की यामलबा सेनफम कोटी 5 लाख निपान लिसिंग हुमफुगा तरुक हेनबगी सेनफम मफम खंगदना सिजनखिबगी वाफम अमा लेरिबने असिगुम्बा तानफम असिदा ओ जुगिंद्रोगी कांगलुपता अमुक मखोई मसेलगी मरक्ता मोट मानरक्तबदगी मचेत तानरकपनी पार्टी असी हेना मपांगल कलहनबा मार्च 19 पार्टी की ऑफिस चंगदुना सेंट्रल कमिटी की मिफम पांगथोकनबा सेम सारे पार्टी की ऑफिस ता चंगलगनी हाइबा वाफम असी डीजीपी दसु अईबा चेरोल अमसु पिसिनख्रे हाइरी कोर्ट के केस गायरगा पार्टी मुट के दोई सरुपुदी कोई संझल लगा ऑफिस जना रन तौरगा मणिपुर पीपल्स पार्टी से अमतंग कनबा
aduga lebak miyam gi thabak tawba aduga koi gi hujik leiriba social issue mayam Manipur gi tangai phadana koi tahuk ta bayada lahuk ta bayada lahuk ta bayada issue mayam je koi daina minara kanda koi praja mayam gi mateng loina na Manipur People's Party se amungtang koi kanji haiba phirep tu da ngasi press se koi kaujabani COVID-19 bu ngakthoknabagi pandamda leingakna lamdam asa leiriba government aided anamabidi private school singda tha asigi kuntrama thoi fauba suti thadokpa asi All Manipur Recognized Private School Welfare Association na taramno oi haina association asina thadorakpa cherol amana hairakli association asigi secretary Wangkhem Surjitna khudik piduna thadorakpa cherol asina makha taraklibadi leingakna lokhalakliba khongthang asi thagatli suti matam loraduna mahairoi singna school kanarakpa matamda mari leinaba yo singna sinduna school singda COVID-19 gi matangda awareness sinbinaba mari leinaba singi pukning chingshilakpaga loinana association gi maikai dagi su angama mateng pangani hairakli amaromda lengakna suti lauthokpa matamda mahiroi singi school academic calendar kaihan bidadabasu lengaki pukning chingshilakli Legal Aid Clinic Hairokta District Legal Services Authority Thawal amasung Youth Brilliant Club Hairok Part 3 ga punna kushamnaraga ngasi club asigi sadabungda malemgi pochai leiriba singi hak World Consumers Rights Day gi thoram pangthokre Manipur State Legal Services Authority ADR Lamphel gi sentang makhada pangthokiba thoram aduda Hairok Part 3 GP gi pradhan ningthauzam tangba Dalsa Thawal gi front officer Khaidem Bobita YBC Hairok ki president Ilangbam Jugol amasung ward member Laishram Dayarani shu saruk yakhibaga loinana Lanai Luf Club ki Thongmi amadi Meira Paibi gi mihut humpu henbana saruk yakhi Malem ki oina honglakli ba aying asagi fibam asida lamdam asida su tapna sabagi chang hengalakpadagi matam kharagi matungda thaknaba yauna nungtigi punsida sijannagadaba isingi awaba mayoknarakpa yabagi mi paiba leire lamdam asida leiriba turel sing tapna kangsilakpagi fibam ama mayoknarakpa chingi lamda cheliba isingi khong sing kangsilakpa maram kayadagi lepa leitana umang sing kokthokpaga loinana nongju tha matamda nonggi ising marang kaina yokshinnanaba matik chaba thausil thorang paikhattabana nongju tha matam loikhibaga thaknaba ising yauna nungtigi sijannagadaba ising darkar oiba changda fangdabagi awaba adumak mayoknabagi fibamda leiri Pumnamak asi yenglaga mari leinaba authority singna nonggi ising yokshinnabagi wakhalon khaktada mai onsinbagi mathakta matau karamna chahi chupa afaba ising marang kaina leihanduna miyamda fanghangadage haibagi chapchaba thausil paikhatpa mathau tari masigi mathakta miyamna su ising likna sinnabagi heinabi thambaga loinana umang kokthokpagi thabak leptuna chingi mafam singda umang yokhatpa mathau tari The Cultural Forum Manipur na sinduna All Assembly Rota Leiva Hindi Parishad ki holda nongmagi oiba yening Sairen Saidinaba thoram pangthokre Saireng Saidinaba adu Sahitya Parishad North Delhi gi Manipur Language Advisory Board ki convener Nongmaithem Kiran Kumar Singh amadi forum asigi President Professor Huirem Bihari Singh na athoiba mithunglen sing oina saruk yaduna pangthoke ngasigi thoram adu da punna aiba chamarom su saruk yaki Library and Information Center Kaksingi Silver Jubilee ga mari lainana chahi ama chupna chatharakpa thorongi saruk ama oina ngasi RIMS amadi Janems ki retire Chief Librarian Naurem Grit Kari gi senthang makhada center asina sinduna center asigi auditorium da Role of Library and Education haiba hiram da state level symposium competition ama pangthokre pangthokiba symposium competition aduda Anamika Hirang Khongjam Moirangthem Amarjit amadi Tokpam Nongthang leimana mathang sitna ahanba ani shuba amadi ahum suba position Taki. CUT Films Production gi manga suba oina puthokpa Manipuri Future Film machanupa ahum amadi ahing sina loidringai gi yaifa thongni thoram ngasi yaral pata leiba Kombirai Garden da pangthokre CUT Films Production gi Chairman Manaubi MM Manipur Film Forum gi Chairman S Mangol Jau amadi Kiran Kumar na thorong gi mapu oiba mioising oina saruk yaduna pangthokhiba thoram aduda production asigi Chairman Manaubi MM na thoram asigi nunggi oiba wafung kya fongdorake CUT Films na puthokadoba film ani asi mai pakpa film oidana Manipuri film gi haujik sitharaiba Manipuri gi film gi handharaiba sida film ama oibada
मियामदा फंगबा नुंगाइबा फिल्म अमा येंगबदा मियामदा कानबा तुंग कोइना इंखलाइबा नहासिंगना अदुदगी नुपी सिंगना अदुदगी अहल लमन सिंगना ज्ञान ताबा सिंगना ज्ञान तादबा सिंगना पुनमकना येंगबदा अनौबा महाव ओइगदबा लमदम सिगी मणिपुरीनेस ओइबगी वाखन पोकदबा लमदम सिबु नुंसीगदबा लमदम सिगी नुपीगी मवोंग मतौ नुपीगी लमचत नुंसीगदबा अदुगुम फिल्म सिंग नि हाइदना आई थमजगे इकुप पाट की तोंगान तोंगान मफम सिंगदा लांग थाक्तुना उचेक फाबी थबक अदुमक चथरी हाइबा पाव फंगबदगी ngasi वाइल्ड लाइफ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन कमिटी थौबल ब्रांच की मेंबर सिंगना चंगशिलुबा मतमदा थाक्तुना थमलंबा हाइगत लांग चामरोम अमदी लांग सेम साबदा सिजनबा थांग अहुंगा लोइनना खुजु खुलाई कया मसु फागत पंगमख्रे चथकिबा ड्राइव अदुगा मरी लेना वाइल्ड लाइफ एंड बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन कमिटी थौबल ब्रांच की सेक्रेटरी सापम विकासना लिशांगशितना उचेक फादनबा थौबल डिस्ट्रिक्ट की अकोइबदा पब्लिसिटी कया चतुना मियामदा खंगन खरबसु वकल याउदबा मियोय खुजोब खरना लांग थाक्तुना अकोइबदा लेबा मियामबु चेंथबगी थबक असि चथबनी क्लब ऑर्गेनाइजेशन कयानसु मीटिंग चंगबियु अमरोमदा लमलकी सा उचेक कंसी अकोइबगी फिबम ngak sensi हाइना मियामदा अपील तौखी पाकिस्तान की इस्लामाबाद पांथोकदोरिबा साउथ एशियन एसोसिएशन फॉर रीजनल कोऑपरेशन सार्स की कुनसुबा मिफमदा मेंबर लेपाक अमा ओइरिबा इंडिया की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी नंगसी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुथांगदा सरुक यागदौरी खोंथांग असि कोविड-19 की मतंगदा लोखलकपा चेक्सिन थौरांग की सरुक अमा ओइना मियाम तिनबा थौरम सिंह हंता हन्नबनी हाइरी हौजिक अमुक सानबगी पाव फंगबिगनी Imphal East District Bodybuilding and Fitness Association Sinduna Singjamai Waikhom Lekai Badminton Mini Hall Dangasi Pangthokiba 18 suba Mr. Imphal East Competition da Lions Gym Kwakaitel Haino Khongnembi ki Sanaroi Singna Team Champion Oikre Pangthokiba Competition adu da Junior Overall gi title da Risikanda Chandam Women's Physics की अहान पोजिशन दा मालेम लैमा थोकचोम मास्टर ओवरऑल टाइटल दा दुशांता तखिलंबम अदुगा सीनियर ओवरऑल की ओइना टाइटल दा अकोइजम रतन कुमार खनखिबगा लोइनरा मकोक मथंग ताख्रबा सिंगदा मना मथुम सिंग यंथोके तरे सुबा लेड ओक्रम लुखोई सिंह मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट लिसिंग अनिकुन रोबोटोकना मंत्रिपुख्री स्ट्राइकर बु विकेट अनिदा माइथिबा पीदुना टूर्नामेंट असिगी चैंपियन ओइख्रे साहुनाफ युबक संघ मंत्रिपुख्री न सिंधुना मार्च की तांग तरादगी टीम तरा तरुकना सरुक यादुना नुमित मंगानी चुपना चथरखिबा तरेत सुबा लेड ओक्रम लुखोई सिंह मेमोरियल क्रिकेट टूर्नामेंट लिसिंग अनिकुनगी ngasi मंत्रिपुख्री फायरिंग रेंज ग्राउंड दा सानखिबा फाइनल मैच अदुगा मरी लेना पांगथोखिबा लोइशिनबगी थोरम अदुदा चीफ गेस्ट ओइखिबा वांखै एसी की एमएलए ओक्रम हेनरी na mamangi chahi singda tournament asida team sing saruk yabagi chang yamna nemlami adumakpu ngasidi team tara tarukna saruk yaduna pangthokpa ngambasi yamna chawthok chaningai ni loinana cricket masana asida inkhalakliba naha singna thawai yawba hengalakpa asibu pokning thogat po oina mathangi chahi kaya dasu mai pakna pangthokani haiki hoyak sangi sports ki closing से कितंग थेंगदरगा तौगिबा हाइतारे मस्तेदा अखोगी क्राउड से कितंग जुवात पा होजिकती मुक कोरोना हाइबगी टाइप हाइबदी मेसेज हाइबा म लाइबनिना मिपुन बे यादबा खोतबा लाइबगी मवोंग सिना कितंग डिस्टर्बेंस कितंग लाइबा हाइतारे ना ततादी नाहांगै दि सिगुम फाइनल मल तमसिददी साइगा से लोइना बा लोइ क्राउडेड ओइरागा मी फमम लाफम लाइतबने अदुबो हंदकी दि कितंग गवर्नमेंट ने सो ऑर्डर थोकपा प्लस अखोइना सो कितंग प्रिकॉशन लौरगा लागते दबा तौदे दबा दो खतंग तौरसेना कोई पिक्सन जबने हेतारे अदो मतुंग ताबा मथंगी चही सदी कोई साइतगी ऑर्गेनाइजिंग कमिटी तानारगा खरे हेना फजबा लोंदा तौनबा सिनजरी हेतारे थैंक यू सो मच Ever Living Youth Sporting Agency Elisa Fauden Senduna January Kungani Thoidagi Fauden Maning Lekai Dalaiba Elisa Ground Chatharakiba Ahumlak Suba State Level 8A Side Open Case Fight with Trophy Football Tournament Lisingani Kungi Winner Trophy BY FY Bisnu Nahana Lokre Team Tara Tarukna Kanglup Mari Thokna Khaidokuna Sanakiba Tournament Asigi Ngasi Sanakiba Final Match Ta BYFY Bisnu Nahana Deni FC Herok Pupanjil Ani Amada Maithiba Piduna Tournament Asigi winner Oikibani
ngasi nungthil phongkiba Manipur gi pauche singda kari kari maroiba pau yaukibage haibadu mayam puna muktang khangminasi. Kanglaipak ki Maira BJP na luchingba sarkar asigi chahi ahum surakpagi thoram ngasi numidang wairam pangthokadori. COVID-19 na India da naba chamaga taret sukre. Yausang sports ta nupi macha singbu churuk thakpagi athoi ahen tahan kiba sing cherak biu Ningol Club. More lambi thingba sing police na tear gas kaptuna tangkhai kre. Panam COVID-19 India da mioi chamaga taret positive oire. Malem gyoina leina asna sikiba migi masing lising manga chamapan humpu sukre lak ama lising yangkai mapan chatruka nifu manga leina asna nare. COVID-19 dagi ngakthok na bahona si igumsi Narendra Modi. Uttra Sanglen sana konungi mifam pangthokre ningthaugi mafamda thampam thokpa thaksi khasi thaugalon ahendana thammanna ba hona ba haina warep lawkre. MPP dagi tanthokraba Jugindrona occupy tausillaga leikhibadagi party asi lekhatare apabi. Kangla Pau iningthauna MP oibagi khongpham handokpiu committee ningthauna lawriba firep yaningde mem chaubi. Leipak sida coronavirus case chamaga taret sure Maharashtra na khwaidagi wangna case kuntraga mathoi shukre. Manaba yausang kumaida mayai kaba chinjak sijinaduna tungi yumbida akaiba pidana bahotna minasi Ningol Club. Coronavirus thengnanaba mafam kayada awareness program pangthokpa hokre. Coronavirus tagi ngakthoknaba cinema hall sing lepiu UCEAM. Aroibada maroiba pau amuka na pizare. Police na ban thugay na bahona bada tear gas kaya ama kapre asok apan yauna kre makata na Imphal More lambida ban chathari. Chief Minister na artist amadi sanaroi singi akhanaba scheme ani hangdokre. Indian politics ta yaushin mahaibasi lising amaga chamapan ni fumapan gi merger agreement pu mapum phahanabagi khongthang ni India gi electoral politics ta khongda gi haibagi firep laurabanina ningthau khubam thadokpagi firep su lobiro haina UCM na phongdorakle. Imphal East District ki Andro Police Station ki manung chanalaiba yaripok tulihal awang lekai da yum ama maina tubna chakre miyoy ahum su asok apan nangkre. Sathiraba coronavirus na thokan ba COVID-19 na maram oiduna malem gi tongan ba leipak singda sikiba migi masing lising mangaga chanipan kuntraga humdoi yaukre. Ngasi gi oinadi Times of Manipur numidangi pau matang asida losinjare mideng tabiri basingbu amukana khurumjare.